Тахан укхаза вӀашагӀкхетар бахьан фуд аьлча, Саздой Мухьмад вай саг йоагӀаш, дика вӀашагӀкхийтта вай, алча деш. Укх тайпан болаш бола нах, 11 фамили йолаш, шоай мел бар укхаза хьагулбенна, хьагуллуш ба. Дикан тӀа вӀашагӀкхийтта да. ТӀаккха е Мухьмад укхун дезал тайпан юкъе вовза вовзаш, веза везаш, дика мо латта латташ. Дика гаргара саг ва. Массане лоархӀаш ва, дукха везаш ва. Дика воша ва. Дика воша ва. Дикан мо дика дакъа лоацаш ва. Цудухьа тахан тхо укхаза хьагулдалара бахьан, укхо хьалеладеш дола хоза гӀулакх, укхун эздел, ше мел дар чулаьца шортига хьавӀашагӀкхийттад, Дала мукъалехь, диканца е гӀулакх чакхдоаккхаргда. Укхунах Дала ираз долаш даькъала моттиг хийла. Амин, амин. ХьайоагӀаш Дала ираз долаш нус хийла. Амин. Корпа нана хийла. ВӀашагӀкхийттачарна массанена Даьла раьза хилва. Амин. ГӀалгӀай мохк денга ди массаза Дала хозлуш, тоалуш, Дала мотт болаболба. Амин. Нах иманца берзалба. Амин. Эзделца, гӀулакхаца хилба. Тхьовра хьалха гӀалгӀай яьккха йолаш йола цӀи ер дӀадахьа, Дала тӀехье кхийла. Амин. Укх хьайоагӀачун, цӀагӀарчарна, ше мел волчун. АллахӀа ший Дала барт тоаболба вай. Дала беркате йиш йолаш йолба вай. Дала иман, сабар лолда вай массанена.